Trok bak meuninggai teuh ka lheueh geutuléh. Peue jeuem, peue detik ka lheueh na meutuléh na. 44 uroe teuk sidroe ureuëng keuneuk meuninggai, ôn kayée nyan rhot. Watée rhot ôn kayée nyan meulayang-layang, ho rhot lam pangkée Malik Maut. Lam pangkée Malik Maut. Geubaca jih Malik Maut. Ban geukalon lé Malik Maut, meusi cuntoh, nan Abdullah bin apa baca. Meuninggai rhot di meulasah gara-gara meutugom-tugom bu kula. Ya, preh nyoe lé kamoe. Maka 44 uroe teuk nyan, yoh gohlom meuninggai, tanyoe macam-macam nyan. Na nyang model jitahe-tahe bak geuduek keunan, geukheun lé ureuëng awai, rhot ôn kayée. Nyan keu ôn kayée jih rhot, kon ureuëng ôn mamplam. Jitahe-tahe. Nah, nyoe kameuri nyan ramé that dalam negara. Hinan. Nan deungoe tak? Bak aras nyan na masjid saboh. Masjid nyan nan jih Masjid Baitul Ma'mur. Ubena malaikat nyang keunan geutawaf. Geutawaf malaikat geukeulileng-keulileng. Meunyoe meunan, di langét malaikat geutawaf, di bumoe malaikat tawaf cit. Pat geutawaf? Bak Ka'bah. Meusi teukeudi na ureuëng sidroe hinan, geumat aneuëk batée sineuk. Geupeuhah lé Allah ban tujoh lapéh pintoe langét. Geujok batée nyan geutiek keunoe donya. Watée geutiek timang rhot ateueh Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah nyan pusat donya. Watée geupeugét donya nyoe lé Allah, donya nyoe phon-phon that geupeugét di Meukah. Enteuk meunyoe kon kayée geulai bak Abi. Nah, malam nyoe cit tapeugah soal, nyang peuleueh soal enteuk kana geuh nyan. Nyang peugah soal. Rupanya, watée phon geupeugét donya nyoe di Meukah. Donya nyoe watée keujadian phon lagée keu boh ie laôt. Lagée tanyoe boh rinso lam meusén cuci, ya, ban puta nyang beudoh nyang meunan. Maka geuboh nan lam Quran Baqqah. Nan lam Quran, Baqqatun Mubarakah, Baqqah keu boh ie. Jadi, donya nyoe proses treb bak treb, kreueh, kreueh, kreueh lagée lahé tanyoe. Dari manyak sampai tuha. Watée ka kreueh meunan, jadi masa Nabi Adam kon ka na Ka'bah. Di masa Nabi Nuh, ié ie raya, raya that-that, meungop di Ka'bah nyan. Hana meuho lé. Di masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neupeurintah keulayi Nabi Ibrahim, "Ibrahim, beudôh jak bangon Ka'bah lom." Nabi Ibrahim hana geuteupat teumpat. Watée hana geuteupat teumpat lé Nabi Ibrahim, neukheun lé Allah seutôt awan. Na awan hitam meubulat meunan. Sehingga geuseutôt nyan dibeudôh lah cahya, sehingga geubangunlah lé Nabi Allah Ibrahim bak teumpat nyan. Watée neubangun Ka'bah, rupanya meunyoe basa tanyoe ka manyang, hanjeuet lé neubeuet batée keudeh. Neucok batée neugilho lé Nabi Allah Ibrahim, neuék neupeuék batée laén keu reunyeun. Maka batée bak geudong Nabi Ibrahim nyan geuboh nan Makam Ibrahim. Nyan keuh nyang diarab Makam Ibrahim. Teubayang ureuëng watée takheun makam kuburan. Geutanyoe peulom bahasa nyoe ka meujampu-jampu. Di Ulée Matang nyoe na ureuëng nyang bahasa Indonesia beuhaba. Jadi mau ke mana? Mau ke makam. Jak bak kubu makam. Nyang keujeuet meunyoe bahasa ka meujampu-jampu, hai tem maju deh. Hai tem maju. Di watée ijok péng lé pemerintah, ipeugah ini duit kau bikin jalan-jalan. Ya, Pak, yang mana? Padahai ipeugah jalan nyan. Maka watée taeu jalan kah lagée nyan. Ilôn hana tijalok lôn meulimong pih lagée nyan jalan ilôn mata. Nyoe tu bahaya bireuen. Watée trok lôn lagée nyan, ilôn mikir tapi satu gampông droe lôn nyoe lôn. Haba ngon gampông lôn. Bahasa meujampu-jampu. Kan? Rupanya, dikeue nyan geupeuéh unta Nabi Ismail, maka geuboh nan Hijir Ismail. Bak sagoe Ka'bah nyan neukirém batée lé Allah sineuk. Meulalui malaikat geuyue peuduek inan. Batée nyan geuboh nan Hajar Aswad. Hajar bahasa Arab batée, aswadun bersangatan hitam. Batée nyang hitam that. Sebenarnya dasar droe batée nyan kon hitam, putéh, Bu. Putéh batée nyan. Batée nyan batée dalam syurga. Pakon jeuet keu hitam? Ubena manusia nyang tawaf lam donya nyoe geujak com batée nyan. Watée tacom batée nyan, rupanya batée nyan na seumacam keukuatan magnet. Nyoe basa leubeh nyoe. Lagée beusoe beurani. Teuteugom lé keunong beusoe laén, iteugom beusoe laén. Batée nyan lagée nyan cit. Teuteugom tanyoe, iteugom tanyoe. Peue iteugom, kon tanyoe iuet. Iteugom desya geutanyoe. Ubena desya tanyoe iseudot, iseudot, ipuôh lé batée nyan. Rupanya desya manusia hitam. Maka batée nyan jeuet hitam. Nyan hitam. Maka nyang hitam nyoe kureueng göt. Ileumé kan geubagi dua, na ileumé putéh, na ileumé hitam. Ileumé hitam hana göt. Tapi bukan setiap yang hitam hana göt. Tantu watée ka hitam hana göt, ban woe rumoh lakoe hitam, ka jak teuka lakoe putéh. Hajar Aswad hitam diteugom lé gob, poncong kon putéh tapi ya gob. Jadi ada kamoe hitam-hitam nyoe. Bukan ada kurang. Hitam-hitam. Kan? Maka singoh di akhirat, nyan batée Hajar Aswad nyan geuboh lidah lé Allah. Geuboh lidah, geuboh mata. Ipeugah haba singoh batée nyan, "Ya Allah, si fulan pernah icom lôn lam donya." Ureuëng nyang iék-ék saksi lé batée nyan mandum singoh sapat ngon batée nyan dalam syurga. Maka udeb geutanyoe nyoe han kah ngon batée. Hana putôh-putôh urusan geutanyoe ngon batée. Sidroe ureuëng inong di Matang Sagoe, jameun watée meulahirkan, lheueh lahé aneuëk miet, dudoe éh bak apui. Éh ateueh apui nyan geuboh nan madeung. Ya kan? Bahasa Aceh madeung, bahasa Indonesia lagi di dalam. Kan? Jameun geuéh ateueh apui, geupuléh apui, geusalée droe. Geucok batée nyan, geutot batée. Geucok aneuëk batée singoh ubé boh u teupuléh, geutot. Óh lheueh geutot, geubalot ngon ôn lawah, geubalot ngon ija brok beuteubai, geupeuduek bak pruet. Sabab tanyoe bak lheueh meulahirkan, pruet teuka keundô. Peureulée beugét pruet lom, cok batée peuduek bak pruet. Ladôm bak geupeurasa seu-uem meunan sampoe teungeut geuh, ban jaga ka tutong pruet. Karena kecanggihan zaman, hana lé meu-eu tot batée. Uroe nyoe ka na gosok listrik. Tinggai culok cok bak bintéh, peuduek ju, tée otomatis, tée watée ka seu-uem maté keudroe. Hana maté gosok, maté ureuëng tui. Maka nyoe ban lahé geutanyoe ka na batée. Tabeudôh tajak bak dapu jameun. Tajak bak dapu, ateueh dapu nyan taneuk tagun bu, taneuk tagun kuah. Beuna batée cit. Peue batée nyang geuatô beulangong ngon kanan, geuboh nan batée seulungkée na ureuëng kheun. Bahasa Indonesia, seulungkai. Apa kata di madang, seulungkée, seulungkai. Seperti geulumpu, geulungkai. Memang luar biasa, ureuëng ka canggih lagée ka dudoe inoe. Ka, kuda. Kudu hana bantuan. Bantuan LNG. NGO. Sembako. Sembako. Dengan sembako. Buat tapi tahan kan. Belai kau ni ngan dengar, lain. Eh, dengar, dengar, mata gede. Hana serius kau ni, Mam. Ini baru-baru kena serius pun. Ka? Meunyoe meunan cit, bak dapu na batée. Alèh nyan peureulèe taneuk pajoh bu han paih meunyoe hana kuah. Kuah nyan beuna melalui asam atau alat keunoe. Alat nyan pih diproses dengan, betul keunan, dia tak tahu pula. Kena blender dalam bateri. Cepat ka geuluh dia kena teh ujung-ujung aja. Pun lôn mah, trok kalau itu nah. Nah, nak pun kurang. Sebab sifat dengan orang Aceh, saya juk pun tak puan dah dengar. Kami. Meunyoe meunan, asam atau alat diproses dengan batée. Batée nyan geuboh nan batée mupéh. Meunyoe meunan beuna batée mupéh, nyang jameun siuroe lhée goe, beungoh sigoe, cokro sigoe, seupôt sigoe. Nyang keujeuet ureuëng awai hana payah fitnos. Siuroe lhée goe dah ayun batée, peue fitnos? Nyang keunong campli kling, geutapéh situok. Watée kunéng lada, peunteng moto giléng jak ateueh kerikil kuntang kurutung. Watée keunong boh akang gunti, debu peureuseh lagée ban Honda hana bungong ka jak lalui. Watée keunong boh tomat, han tu'oh meupeugét, pita khok ipoh bak bintéh. Payah tapéh bacut-bacut, payah taték-ték. Watée tapéh asam ka ijak ukeue mandum, takuet ngon jaroe, tatumpok u likot. Teubai jih han jijak trép. Galom matic mantong manual. Meunyoe meunan Teungku, hai, bak tatagun bu beuna batée, tapéh kuah pih beuna, aci nyoe hana putôh-putôh ngon batée. Kamoe agam meujak u blang, meujak u lampôh, muba cangkôi, muba babat, muba parang. Nak tajam cangkôi babat ngon parang pih beuna batée meuasah. Tapeugét rumoh beukong, beuna batée, batée kerikil, batée bata, batu koral, batée. Bak jalan supaya bék becek, beuna batée, batée. Na ureuëng kamoe agam meubloe-bloe incin, beuna batée cit han paih lagée, beuna batée. Na ureuëng di Matang Sagoe buet watée beungoh geujak u krueng geujak khuet batée. Beungoh geukhuet batée lam krueng, watée malam geuduek bak keudée geupéh batée. Ék nam, ék lhée, ék that, ék tée, ék maka, ék makée. Teukeudi pluek maté. Bak kuburan pih na batée, bak ulée sineuk, bak gaki sineuk pih na. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka pih asoe nuraka, waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka manusia ngon aneuëk batée. Batée teuh nyang geucék-geucék lam nuraka geupeuhu nuraka, Tuhan. Batée nyang iseumbah lé manusia lam donya. Batée nyan keuh geupeuhu nuraka geutot ureuëng nyang seumbah nyan. Teukeudi maté geutanyoe gét di hadapan Allah, geupeulôp lam syeuruga, meusapat lom ngon batée, yaitu batée Hajar. Nyan na gagah nyan batée. Ka, nyan keuh batée Hajar Aswad geupeuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan Ka'bah nyan hai mi teumpat tawaf manusia. Meusina manusia ineuk uko dubna luwah donya nyoe, tacok taloe taikat ban peuet boh sagoe. Tahu u barat, u timu, utara, seulatan, paih Ka'bah bak teungoh-teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah di Meukah, karena Meukah itu adalah pusat donya. Ka, hai mi, geupeuduek Ka'bah bak teungoh donya, sehingga dudoe ka kreueh lagée bunoe ceurita. Watée ka kreueh donya nyoe ka ramé-ramé troh ureuëng. Watée ka troh ureuëng ramé-ramé keunan, phon-phon nan Bakkah, dudoe geubalek geuboh nan Makkah. Kota Makkah, nah, kota Makkah, jeuet keu kota. Rupanya hai mi, watée kiamat donya, singoh geucok Ka'bah nyan geupinah lé Allah. Siap geupinah Ka'bah, Ka'bah. Barô geulhoh donya. Watée geulhoh donya, donya phon geulhoh lé Allah nyang keu di Meukah. Hideh phon geugulong, meunyoe meunan kiamat phon di Meukah. Tanyoe batang sagoe teulat trok. Berarti lagèe nyoe tanyong lom bak gob lé telepon Jakarta. Peudeh kiban, ka trok meunan. Trok Jakarta beuo tu. Kamoe batang sagoe nyoe ka bak sagoe matang. Rencana keunoe plueng meundu. Ho, upaya meuleng. Singoh barô geugulong donya lé Allah. Abéh geugulong mandum, ka abéh hanco mandum, donya nyoe geupeugöt keulayi lé Allah. Watèe geupeugöt donya nyoe, geupeugöt donya barô. Donya barô nyoe donya pirak geupeugöt Tuhan. Putéh donya nyoe, nyang saré that-that geupeugöt. Watèe geupeugöt nyan, barolah donya nyoe hana lé gunong, hana lé lhok, hana lé krueng, hana lé mon, hana lé laôt. Ka saré donya nyoe. Dubna saré, meunyoe na ureueng watèe nyan sidroe mantong, geucok bola sineuk, atawa geucok bola saboh, bung geulambong, hana idang-dang meuploh ribèe thôn. Nyan ban saré donya geupeugöt lé Allah. Sehingga manusia barô geupeubangkét keulayi lé Allah. Teusuet geutanyoe lam bumoe Allah nyoe, barô udép keulayi. Watèe udép nyan, malaikat neupeurintah mandum geutanyoe untuk beurangkat menuju keu titi Siratal Mustaqim. Hideh peunentuan. Nyang seulamat bak titi Siratal Mustaqim, maka akan datanglah ke syurganya Allah. Tapi meunyoe han seulamat bak tutoe nyan, dimiyueb tutoe nyan nuraka, ikeudeh lam nuraka. Nuraka miyueb nyoe, syurga nyang ateueh bunoe ka tapeugah di langèt, kan? Ha, meunyoe meunan nuraka miyueb. Maka geupeugah lam Quran, "Summa radadnahu asfala safilin," kemudian Kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling bawah. Aspal, aspala, aspal. Jadi aspal ni mana jadi? Sebawah-bawah tempat. Nya, meunan. Rupanya mandum geuparoh. Watèe geuparoh manusia, Ka'bah-Ka'bah geuparoh lé malaikat. "Hai Ka'bah, beurangkat." Rupanya Ka'bah hana beurangkat-beurangkat. Geubeudôh lé malaikat, karena hana beurangkat, ka hék geupeurintah. Beudôh malaikat, meuploh juta malaikat. Geutulak ramé-ramé Ka'bah. Geutulak Ka'bah nyan ijak bak Siratal Mustaqim. Rupanya Ka'bah ini meutuah han meugrak. Jangankan simeter, siteungoh meter han meugrak. Jangankan siteungoh meter, siinci, siteungoh inci han meugrak. Neubeudôh malaikat neucok ramé-ramé, neucok ranté. Neuikat lé malaikat ngon ranté nyang cukup raya dan cukup panyang-panyang ranté nyan. Geuikat ban peuet boh sagoe Ka'bah. Meugeuhu teuk lé malaikat, geutarek-tarek lé malaikat. Nyan pih lagèe haba nyan, jangankan simeter, siinci hana meugrak. Sehingga neutanyong lé malaikat bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon han kajak ikah meusinci han meugrak?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, lôn han lôn jak, jangankan simeter, siinci han lôn meugrak. Sigohlom ureueng nyang maté lam tanoh hareuem nyoe beurangkat sajan lôn." Beudôh malaikat lapor bak Allah, "Ya Allah, ipeugah lé Ka'bah, meunyoe gohlom ureueng nyang maté-maté lam tanoh hareuem nyoe jak ngon jih, han ijak Ka'bah." Neukheun lé Allah Taala, "Wahai malaikat, bi hak keu jih." Maka Ka'bah itu Baitullah. Ka'bah adalah rumoh Allah. Na lom saboh teuk rumoh Allah lam dunia. Rupanya Ka'bah Baitullah geubi hak lé Allah. Maka ubé na ureueng nyang maté lam tanoh hareuem bangkét-bangkét mandum, mandum mumat bak ranté-ranté nyang na bak sagoe Ka'bah nyan nyang ka geuikat lé malaikat, beurangkatlah ngon Ka'bah. Ureueng nyang beurangkat ngon Ka'bah mandum seulamat. Mandum seulamat bak titi Siratal Mustaqim tamong syeuruga. Cukup bahagia ureueng maté bak sagoe Ka'bah. Nyang keujeuet tausahakan lé geutanyoe dak jeuet beutamita cara beumaté di bak sagoe Ka'bah. Nyang bèk jiapoh droe. Beumaté sideh. Watèe 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci, watèe trok lôn jak peusijuek, ramé ureueng jak peusijuek, peusijuek lôn. Ilôn rot Idi lôn jak, lôn Aceh Timu, lôn jak rot Idi rot Aceh Timu. Pakon lôn jak rot Idi watèe nyan? Teuingat lôn karena na Abu Paya Pazi, na Abu Matang Peureulak, Abu Wahab Matang Peureulak, na Walid Dama Alubu. Sampai lôn peugah mudah-mudahan lôn beumeusapat ngon ureueng nyan. Rupanya lôn troh keudeh ban lhèe droe ureueng nyan meusapat. Sigoe ngon Abu Matang Peureulak, sigoe ngon Abu Paya Pazi, sigoe ngon Walid Kama di Alubu lôn tuan. Sapat ngon ureueng nyan. Malah ngon Abu Paya Pazi, saboh tika kamoe éh di Padang Arafah. Watèe beumalam di Mina, sisaboh tika lôn tika éh di Mina, di sampéng Abu, lôn kalon sabe ata Abu. Abu hai mi meutuah geukheun teuka hék geuh. Nyan lôn peugah keu Abu Paya Pazi bacut. Teuka hék Abu geukheun lôn éh di ai. Lôn éh siat, gét Abu geucok that lôn peuduek laju geuéh ju siat. Lôn kalon Abu brat ju teungoh seumangat meurasa keudeh. Hana trép cap 5 menit brôh udah geujak teungoh seumayang, ju lom geujak seumayang lom. Nyan ban teungeut Abu. Beda ngon teungeut lôn hana meudua. Ilôn ka kupet mata, nyang teubiet mata uroe hana jaga. Bukai lé. Sang-sang paih that droe ngon den bukit tu. Kan? Pinah nyoe payah that. Tapi lagi lain balik. Bukan? Ha. Nyang keujeuet tak useuha, lôn watèe lôn jak lôn, lôn peugah bak gob ureueng peusijuek, hai, lôn meudoa keu lôn beumaté ku idéh. Bak tanoh hareuem, mandum lôn wasiet bak ureueng, lôn meudoa keu lôn beumaté di tanoh suci. Tapi ureueng han geutem, mandum geukheun bèk ilèe, teungku hai, meulôn nyoe jak bak kamoe sigoe teuk. Watèe nyan na mantan geuchik sidroe. Ureueng Kuta Binjai, daerah Kuta Binjai, Aceh Timu. 2014 nyan Haji Akbar. Haji Akbar, kamoe wukuf di Arafah uroe Jumaat tu. Hari nyan, di mantan geuchik nyoe tu, oh, lheueh ka geupeubuet haji mandum ka keuneuk woe, ka siap-siap keuneuk woe. Uroe Jumaat, meuninggai geuh di Madinah. Uma, ya Allah, lôn pèh-pèh, ya Allah, Tuhanku, keupeue gobnyan meuninggai, pakon han lôn. Nyan lukot luar biasa, gobnyan meurumpok tiket. Ilôn nak meuitem lagèe nyan, ngon tiket nyan kucok keu lôn dia. Luar biasa, beumaté bak sigoe Ka'bah. Nyang keujeuet droeneuh nyang na di Matang sagoe, neuuseuha aju beumaté nyan, nyang ka tuha-tuha, nyang ka janda-janda, nyang ho neujak mah hana maté. Neuuseuha aju neujak, nak maté nyan, peue maté nyan Matang sagoe, lagèe nyoe gampông inoe maté nyan lah. Teumpat pih peuduek ngon bapak sagoe nyan. Li tanom droeneuh lagèe nyan singoh ikat leumo nyan. Ai gudoh uteuen keunan canggu uleue nyan, gob-gob ya. Neujak Jumat maté jih. Nah, meunan. Seubeunarnya watèe lôn kalon ureueng Matang sagoe nyoe, walaupun seupintas lalu lôn tuan jak that nyoe rot nan, adak hana habéh lôn wét-wét, tapi lôn tuan yakin, Bu. Yakin that-that lôn tuan. Ureueng nyang na di Matang sagoe nyoe mampu, Bu, jangankan 100 persen, 80 persen ureueng nyang na di Matang sagoe sanggob geujak u Tanoh Suci. Sanggob, 80 persen. Tapi pakon hana geujak, meukaleueng, ngon peue meukaleueng, ngon kriet. Ngon keu kriet ka. Ngon soe kriet ureueng Matang sagoe? Kon ngon manusia, ngon Allah kriet. Ngon Allah, ngon manusia peue gét-gét kai ureueng Matang sagoe. Tapi ngon Allah kriet. Keu tanda kriet, Honda dua boh seupôt rumoh. Honda Nmax na, Scoopy na, na Avanza rumoh, rumoh raya, sepatu stainless. Kok Tanoh Suci hana geujak. Ho ci neujak droeneuh Tanoh Mirah. Ya, hana penting. Aci dikalon, ha? Tapeusikula aneuk, tapeukuliah aneuk, mucon ék tamita péng. Padum reutôh juta ci neukira dari phon aneuk miet tapeukuliah. Meunyoe takira dari SD teungku ci dua boh umpang habéh péng. Dua boh umpang pupuk, ha. Bak tapeurawat aneuk beujeuet keu bak keudoktoran, beujeuet aneuk bak rumoh sakét, beuleupah aneuk jeuet keu teuntra, meureutôh juta, mucon neumita péng uroe malam. Pakon ék, pakon jak u Tanoh Suci 30 juta ék. Kriet. Ngon Allah. Neupeukawen aneuk ni lakèe jeuramé lé sinong nyan, sinong nyan bak rumoh sakét dikeureuja, ilakèe jeuramé trok 30 mayam. 30 mayam ci neukali 2 juta teungoh mantong. Dum na péng, alèh nyan galom keu taintat linto, galom teu khauri, galom tasie leumo, reutôh juta habéh péng sanggob dalam watèe sithon. Pakon jak u haji nyang hana geubatasi watèe lé Allah. Meuthon-thon nak meudeh tapeusapat péng pakon han ék tajak. Kriet ngon Allah. Ya, meunan. Kan teupeue kriet. Lôn tanyong bak droeneuh, jak u haji, wajéb peue sunat? Wajéb, cara neuka. Jak u haji peugöt rumoh bloe moto wajéb peue sunat? Geulawang kaca kuah. Entok bak keunan ka bangai. Bloe moto sunat. Tahu pernah bi murid lagi. Lam kitab peue meutuléh bloe moto sunat? Tapi pakon moto tagarat aja hana wajéb. Relief rumoh, pasang keramik lam rumoh, bloe TV raya-raya, kan hana peureulèe mandum. Tapi u haji hana ta, Kan hanjeuet bloe nyan, lheueh tawoe di haji, meunyoe peubloe langét, langét-langét bloe. Lah jago-jago uroe di. Meunyoe peubloe laôt, laôt tabloe. Lheueh jak haji. Nya, tapi haji hana tajak. Singoh desya nyoe. Desya watée maté droeneuh, ka mampu neujak haji hana neujak, pluek maté droeneuh seubot pasék. Meunyoe ureuëng agam ka lheueh geupeukawen aneuëk, geupeureunah geupeukawen aneuëk, gobnyan ka mampu, na péng untuk jak u Tanoh Suci, tapi hana geujak. Hana geujak, hana geujak, nyan dalam seubot pasék. Sebab haji nyan wajéb seumeu udeb sigoe. Pluek maté keu ka hana udeb lé. Ah, sama dengan hana geujak. Nyan pasék gobnyan. Geupeukawen aneuëk geuh sama dengan watée geudong wali keu aneuëk geuh pasék. Pasék aneuëk, meunyoe wali pasék, hana sah nikah, ha? Aneuëk, aneuëk nyoe hana sah nikah, peue peugah? Imeuzina, naudzubillah. Tanyoe lam kubu aneuëk imeuzina rumoh. Imeuzina, tabloe Alga, tabloe Supreme Bed, tabloe si imeuzina, awak nyoe. Untông hana ateueh kubu deungon imeuzina. Han patéh nyang bak abri laén. Nya, meunan. Jadi, wah haji nyan baru seubot pasék watée ka maté. Galom maté, mantong desya lagée nyan. Desya ka mampu, hana geujak. Nyoe ceurita ureuëng ka, laén ceurita ureuëng hana mampu, awak meukat kacang ni, Pak. Bui teupuroi. Nanti tengok nanti. Oh, nyan hana mampu, gitu. Nyan nyang ceurita ka mampu. Nya, meunan. Beugét-gét that. Nya, meunan. Kan hana mampu, pura-pura hana mampu kadang ni. Bak pura-pura hana mampu. Uroe nyoe tapeuriksa di rumoh tanyoe laén mandum mampu. HP na ureuëng agam dua boh HP saja. Guru raya HP. Nyang HP kan ka pernah lihat tanyong-tanyong. Hai nangan ngon lôn piôh di mantang nyan. Lôn tanyong HP padum ai. Kon neujok nyoe Teungku, padum yue, 13 juta keudroe lôn bi, 13 juta, teuh lom leupah, bèk pakai optikon. 13 juta saboh, nyang na gamba puta, nyang na gamba boh apel likot kan? Puta ikheun apel. Uma nyan cukup mahal, kecuali gamba boh tutui baru murah. HP dua boh sapo, di peurumoh hana pri gantoe HP, di gantoe HP. Padahai tidak HP murah ngon HP mahal, aplikasi dalam saban cit. Telepon, SMS, Facebook, Instagram, adak bak HP murah, kena cit, kecuali HP teng-teng. Ya kan? Keu nyan cit tabloe 15 juta, keu nyan cit. Watèe tabloe lam 15 juta, bak tabuka lam di shop, tabuka nama di dalam, hana cit. Kecuali tatuléh Mas Palio dalam. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tak usaha nyang keuji peutinggai ka tuha-tuha nyoe, nyan jameun ureueng Matang Sagoe nyoe, nyoe jameun ureueng jih, yue galak maju lagèe nyoe. Ureueng Matang Sagoe nyoe na nyang geujak u Tanoh Suci ureueng awai, padahai watèe nyan susah that udép. Susah that. Dum na susah, macam boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asap keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Kira seperti itu. Boh ubi keu bu, artinya dalam na breueh, macam pajoh boh ubi keu bu, u keu eungkôt. Hana eungkôt geulawok u ngon boh ubi. Artinya apui hu keu jalimbot, eh? Asap keu keuleumbu. Asap, tem-tem malam hana keuleumbu, udép asap. Nah, artinya apui hu keu jalimbot, dan itu udép apui, geuéh di apui. Tapi geupeubloe leumo, geupeubloe tanoh, geupeubloe keubeue, geujak u Tanoh Suci. Geutanyoe péng jatah jak u Tanoh Suci, tabloe tanoh, tabloe leumo, tabloe keubeue, tabloe rumoh. Padahai jatah jak keudéh, ureueng awai kon. Nya, meunan. Jadi, Teungku, ureueng nyang maté bak tanoh hareuem mandum beurangkat ngon ka. Nah, tanyoe nyang ka tuha-tuha, bah tajak aju mieu trok keudéh. Hai Teungku, ha, kujak. Nya, alasan. Adak lakoe droe nyang ka sakét-sakét rumoh nyoe ban woe tu nak peugah, peugah lakoe nyang ka tuha. Hai, kupeugah Teungku, hai, geujak Tanoh Suci bak droe lagi, bah Teungku tajak keudéh. Tajak juga jak, ai lôn sakét. Bak peugah sakét, tapi siuroe lapan goe bireuen lupa keujak. Siap, di banda ureueng pakat jak Banda Aceh, han teumpat lé, galai pudeh moto kana gata udah dah. Ibrah, mu tajak Medan malam singoh cit, hai, kuyak mubat. Trok Medan, muwet-wet, saboh kota Medan, geujak. Nyang hai, geujak, u tanoh tu. Ada hantu akai lakoe. Takam hantu. U Tanoh Suci hai geujak laén ék ba. Tajak laju trok keudéh, idéh hai tajak ngon tapak na kursi roda. Taduek di kursi roda, jadi tapubah bak goh, ikeulak jih. Akhé beutôi. Dah duek-duek goh jih. Trok keunan bak sagoe Ka'bah, hai, ka ureueng meuputa nyan, meuribèe ureueng jiputa sabe-sabe ureueng bu. Tabeudôh tajak jibacut-bacut, tatak teh, pluk tatamong dalam keunan. Siap tatamong keunan, hana payah jak lé, iba aju lewat nyan. Makanan lakawan nyan itulak aju igob, tinggai tapeunimong sitiop sagai keudroe. Tajak tadeungon rem, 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 ipo. Oh, idang gob, kadang tayong. Adak keuneuk jak, kan jeuet gob idong meujuta gob idong, kiban keuneuk jak tayong. Keuneuk jeuet tulèe gob. Meupilok aki tu dia tuha, pluk buk rebai gila-gila, maté ka bereh. Cit nyan ka mita. Nya, ka seulamat imè lé ka usaha lé. Ha. Neutanyong bak Abi beuh, bak Abi nyan. Syurga nyan, syurga nyan dua boh syurga. Hai, walaupun ka deungoe tingkat nyoe. Nah, syurga padum lah, syurga padum boh, padum boh pintoe. Neuraka tujoh, syurga lapan. Lapan boh tingkat syurga. Tapi syurga nyan na di akhirat dan syurga nyan na di dunia. Na tom deungoe lom. Meunyoe neutamong lam Masjid Madinah dikeue na mimbar, dikeue meuseujid keu na mimbar di dalam. Ha, nyan droe mimbar nyan meunyoe tadong meunoe keu tuh barat, siap siblah rakwi teungku. Siblah rakwi nyan na damé, ari nyan na iboh karpet ijo teungku. Nyan keuh inan. Ikeue nyan meutuléh ubé raya ka Nabi peugah. Peue meutuléh nyan, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Di antara rumahku, kheun Nabi, siblah rakwi keunan, bak kubu Nabi, nyan rumoh Nabi jameun. Mim baiti, di antara rumahku, wa mim mimbari, dan di antara mimbarku, raudhah min riyadil jannah, itu adalah kebun syurga. Nah, ni keunan donya kebun syurga. Maka meunyoe hawa keuneuk tamong lam keubon syeuruga biet-biet, tamong ilée ata i donya. Na duplikat. Ya, meunyoe bahasa tanyoe. Rupanya na i donya pih na. Maka dunia ini adalah taman mininya. Bak teumpat di Mekah, ya, adalah taman mininya syurga. Ya, tamong keunan. Ilôn tuan watée lôn jak uroe jih ubé raya, lôn baca meunan trok keunan na awak Turki saboh ubé raya. Di likot jih lôn dong. Lôn eu teuk kaligrafi meutuléh. Ubé raya meutuléh ka meucut-cut meunan. Ilôn likot jih na di ubé raya lôn baca. Mim mimbari raudhah min riyadil jannah. Ubé lôn. Ikheun lé awak Turki lai. Mim baiti wa mim mimbari. Ilôn hana lôn deungoe sabab ka meucut-cut that. Ilôn pih lam kawan gob lagée that-that. Rupanya ipeugah, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah," di antara rumahku, kheun Nabi, dan mimbarku itu kebun syurga. Lôn tanyong bak awak Turki, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? Huna, tanyong. Lôn tanyong, lôn peugah jih, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Bak tanyoe nyoe kebun syurga? Na'am, itu. Rupanya meutulak-tulak, itulak-tulak lé ureueng, gob itulak lôn, itulak-tulak. Bak itulak-tulak lôn ka bak sagoe mimbar. Nyang keunan sagoe mimbar juga lumayan. Untung hana yue dong lôn imum ni. Paih bak sagoe mimbar ni, lôn seumayang laju, seumayang. Hinan meunyoe treb-treb ka seumayang, meusti treb-treb jak beudoa, iman i guru luwa, ruh, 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 itu kan. Teubiet, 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 itu. Cuman cara bicara. Meunan trok keunan, siap, ya. Adak taseumayang, tapeulambat-lambat, tameudoa ju. Ya, meunan. Hinan asai ka tadong seumayang, hai pinah lé, meusti nikmat tanyoe siap. Lôn pernah itulak aju-aju lôn teubiet. Indonesia, ruh, ruh, Indonesia, teubiet, teubiet. Lôn bang itu, ya Allah. Ka. Idhot di trok keunan. Hai pih treb-treb gob di meukarat-karat inan tamong kan. Meunyoe meunan ka saboh. Meunyoe meunan, Ka'bah adalah rumoh Allah. Droeneuh han teupeue lé ceurita lôn. Pasti han teupeue lé. Soe teupeue, buet éh na ka ceurita lôn, peue nyang lôn peugah bunoe, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Tidak sih meramah. Ka, teungoh lôn peugah bunoe, Nabi neuék u langét, neudong bak aras. Nabi neukalon keunoe bumoe. Watée neukalon bumoe, na teumpat di bumoe nyoe nyang jiteubiet cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang peurtama Ka'bah. Ka'bah cahya teumbus u langét. Nyang Masjidil Haram ibu dah. Maka pernah satelit NASA, satelit nyang na di angkasa luar pernah ikalon keunoe donya nyoe seupôt, tapi deuh Masjidil Haram tumuh timoh cahya, meucahya peungeuh meujeureulah. Nyan, neukalon satelit Amerika pernah ikalon lagée nyan. Dipat i langét idong, rupanya Masjidil Haram, hu keudeh u langét. Nyan ka saboh. Nyan peue lom teumpat nyang cahya teumbus u langét? Nyan masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid rumoh Allah. Maka gampông nyang ka na masjid ka göt. Gampông droeneuh na masjid? Na, alhamdulillah. Nyan ka göt. Ban ka na masjid, teungku, gampông nyang ka na masjid ka geutreun malaikat. Ya, maka geutanyoe jak u masjid sunat tabi saleuem, walaupun masjid nyan hana ureueng di dalam. Keupeue tabi saleuem, teungku? Hana ureueng, na dua boh makhluk Tuhan nyang hana teubiet-teubiet lam masjid, yaitu malaikat ngon jin. Nyang keujeuet gampông nyang na masjid ka göt ka na malaikat. Teuntông na ureueng kheun keupeue tapeugah masjid raya-raya that. Meunyoe bèk tapeugah masjid, peue cit tapeugah rumoh ma kah. Dalam masjid na malaikat, na jin Islam. Geutanyong lé ureueng, na jin lam masjid? Jangankan jin lam masjid, masjid jin pih na. Dikeue Masjidil Haram, meunyoe neujak u Meukah, na masjid ubeut, saboh masjid jin. Watèe jin jitamong Islam, jipeugöt masjid bak Nabi, masjid jin. Geutanyong lé ureueng, nyan pat tanda na jin lam masjid, teungku? Tanda mudah that. Uroe Jumat tajak u masjid, taeu khatib ipo ya bah, watèe geupeugah haba. Di ureueng nyang duek di miyueb teungeut, meureuja-reuja ya bah. Itanyoe panas bak tapeugah haba, jinoe panas tapak aki, guru-guru bak jin geura. Maka na ureueng mupake lam masjid. Nyan na jin, jin Islam. Jangankan jin lam masjid, meujin peugöt masjid pih na. Masa Nabi Sulaiman, teungku, bak saboh watèe Nabi Sulaiman jiteupeurintah ubena makhluk, ya. Manusia, jin, binatang mandum. Nabi Sulaiman nyoe keulebihan nyoe keu kudin jameun lagu. Nyang kheun. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, na laén kursi baya nyan. Nyang ban hebat Nabi Sulaiman, nyoe golom na pernah manusia memiliki pesawat nyang lagèe nyan. Geuduek di kursi Nabi Sulaiman tinggai peugah meusti ho keuneuk jak Palestina meusti. Kheun bak angén, angén Palestina. Ipok jaweueb. Troh Palestina keudeh ka teungoh iprang lé awak Israel. Teungoh imuprang Palestina, teungoh imuprang. Ini mungkin nyoe karena kena tiang listrik. Nah, nyang timbak ngon puta nyang ada timbak jauh lah. Hana beureutoh dulu lagi. Bukan. Bang geukheun Nabi Sulaiman nyoe basa nyoe, oh, han paih Palestina, mangat macam sagoe dulu. Gila beutôi. Gila dulu lah. Jadi ureueng taubat. Ka. Jadi Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé ya. Itanyong matang sagoe, dan duek ateueh kursi, pula itanyong. Nabi